Ay na, nagpintas kamutan, Nelson. Kas kalamutan babae. Ay, ni Manang. Anya kamatan Manang Marsing. Ibalikas mo pala tinagan ko ang Nelson. Leslie tinagan ko. Anya? Saanan ang Nelson ita tinagan ko? Babae ang itan. Ha? Ay na, nabayag ka nagtrabaho ijay abroad. Adulakit din ti urnong mo ita. Aywan gaya, Manang Marsing. Saan ka di nga ada anak mo abalasa? Ni Maria ka di ti dakdaka matam, Leslie. Wen Manang. Ayan ni Maria nga anak mo. Napanakilabada iti kabsat ko ijay daya. Ha? Makilablabada lang ni Maria nga anak mo? Wan, amumat amarigrigat kami laang. Kan saan analpas ni Maria ti high school. No kasta nga Rod, makatulong nga kada kayo, Manang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Leslie? Makatulong nga ka ni Maria. Isar ko iti trabaho. Nga oray saan ang nakaturpos iti high school? Flang! Sana parikot dayta. Adan tupay na tulungan nga elementarya latin alpas na? Kasta ka di, Leslie? Wen, Manang Marsing. May pasidong lang iti training ni Maria. Mabalinan! Saan na masapul ti experience na iti trabaho? Aya? Dakal ti sweldo nga guroray ken kuana. Nulakit di tinagagkat. Ken nalaing ang makibagay. Nagsaya atin no kasta, Leslie. No interesado kayo, mabalin kayo at tulungan, Manang Marsing. Sayang daytoy nga opportunity para itinapintas to ang masakbayan yo. Asino di ibagbagayo asa nga ilit tayo, nanang? Ningay Nelson abakla, Maria anak ko. Nagbakasyon, ket na ibaga na kanyak ang matulungan na kaasumrag iti trabaho. Kasta ka di. Anya nga a klase ti trabaho dayta? Jakpay ammo, anak ko. Agsarita kayon to no umay dito'y balay. At dala ka no biit papanan na. O sige, nanang. Napintas ka no at trabaho. Kendakkel ti sweldo, anak ko. Ha? Ni? Adda nagsardeng at tricycle iti batog. Nalabit ani Nelson daytan anak ko. Ha? Isong agpaiso ti bimabay ti tricycle, nanang. Sige, urayan ta dito'y balay. Agsarita kayo anaimbag. Kaya't mo ka di nga ituloy ti panagadal mo, Maria. Kaya't ko lang unay ama ng Leslie. Kaya't mo ka di ti makatulong ka ni nanang mo. Kaya't ko lang unay. Ken kaya't mo ti bumakna. Wan No kasta nga Ron, para kan kada ti trabaho. Angem, nas ka nga agsanay ka, Dahito ti pagsayaatan na, Maria. Kabayatan, ti panagsanay mo, adan maawat mo asweldo. Kasta ka di. Ket iti saan nga agbayag, ikuyog kanto iji abroad a pagtrab-trabaho. Tadakkel ti sweldo ijay. Ay, kaya't ko day tama ng Leslie. Interesado ak. Okay, isagana mo dagiti badom. Inton bigat matlaeng. Mabalin mo ti ag-training. Anya nga min a klase ti trabaho day tama ng Leslie. Agsala. No nalaing ka pa nga agkanta, okay lata. Ha? Agsala ka nagkanta ko nam? Ops, amok ti pampanunuta Maria. Oy, nadalos dito a trabaho. Agsala, ken agkanta lang ti aramidem. Awanen sa balipay. Sigurado kan iti dayta, Maria anak ko. Uwan, nanang. Kaya't kayo ang matulungan. Anak ko. Naumaakmutin iti kinarigat ti panagbiag tayo. No saan tayo nga umutang? Saan tayo mutin amangan? Maria. Nagadun ti utang tayo, nanang. Saan mat nga umdas ti sapsapulok ang makilablabada laeng. Ngam agbalin ka adan sir anak ko. Amangan no day tati pa kaibabainam dito lugar tayo. Nanang, anyat pilyan yo. Tipan na kaibabain ko, wano ti panagbisin tayo. Ha? Ure anya di tanti ibagada. Tinapatag,
Saan tayo nga agbishin, nanang? Anak ko, Sa maysa. Kayat ko nga ituloy ti panaghadal ko. Kayat ko ti makaturpos. Ha? Nagadumot a babae dito'y manang Leslie. Asino dagita? Kakaduam nga agsanay nga agsala dagita Maria. Nasken nga agsanay kayo pa'y anaimbag. Sakbay ang maipan kayo iti abroad. Manang. Inton rabi iti damo a training eh. Lalaingem. Tapno magustuhan da ka dagiti customer. Customer ko nam? Yes, customer. No nalaing ka nga agsala. Ado ti makwartam. Ado ti kwarta ang maurur mo. Apay ngay nga ada customer iti panagsanay mi. Gapo, ta ijay club ti pagsanayan nyo. Saan mo nadakdakamat aklab ti pagsanayak, manang? Ay, kunak mano kaya't mo ang makatulong iti inam. Saan ka di nga arapaap mo pa nga ituloy ti panagadal mo? Ala, dumngag ka na imbag kanyak, Maria. Nadalos na ito yung trabaho. Adaken kan, no kaya't mo ti agaramid iti sana nasayaat. Anya pala ti aramidem, suruto mo nagiti kakaduam, ket agsala kayo ni stage. Jack samat ka ba ulan ti ipapaaramid mo, manang Leslie? Ay, basta surutom dagiti kakaduam. Tuladem, no niya teraramiden ta. Anya? Kwarta ti panunute, Maria. Kalpasan dati yung aramidem. O, adan adagos ti kwarta. Ure agsala pa'y lang ti aramidem. Tuladem latan, dagiti kakaduam. Kalpasan dati nga aramidem. Yawat minton kan ka, titangdan mo nagsala. Anya? Ala, agtignay kan. Inkan iti stage, kat agsala kan. Asino di pabaya ka sarsarita mi tayo, Leslie? Ay, kabarbaro dancer mi dito club, Joey. Apay ka di. Kursunada ka. Napinta sa babae. Kaya't ko ang mama mo. Depende yan sa presyo. Sana parikot dahil ta kanya. Ama munak, Leslie. Saan ka di? Sa bagay, Joey. Amo kabaknang ka. Kabalam ti agbayad iti kabarbaro a babae. Mabilang, ha? Ito iti kwarta. Ay, wow! Nagato a kwarta! Ibagam naman o ti bayad dahil dyan babae. Kayat ko, amam mo. Apay pinaayaban nak, manang Leslie? Adag korsonada kan ka a customer. Dakilagatan, dagururay kan ka. Anya? Makitkitam ka di dyan lalaki ngagmay-maysa, itiramisa. Dayjay o, dayjay. Ha? Hala, ingkasit ganan. Ket lalay ngam ti makisarita kan kuana. Baknang dayta. Sigurado adak kilagatan titid na kan ka. Jack kayat, manang. Ay, ay na si kalangarudon ti tultulungan. Si kapati nakararte. Kung nakmano kaya't maagumin awa ti panagbiagyo. Ay naawanan ti adupay asao. Kasaritam lang dadya lalaki. Awanan ti sa balipay. Kwarta, di agururay kan ka, Maria. Papayakas lang mababayin ka. Sanak mo't ngagsidsida iti tao, ha? Sir? Di nakawagan iti, sir. Joey, kung namlatan kanya, ha? Joey? Sa bagay, gagangay lang ti mabutbutang, wala mabahin. Gaputa, agdadamo ka makisango iti customer. Joey? Drinks? Sa anak nga umininom iti arak, Joey? Ladies drink ti order para kan ka. Aginam ta. Siyak ti makam mo. Ha? Relax. Di ka unagdanag, ha? Nasingputa ka lalaki. Agtalag ka kanya, Gwen? Sige, Joey. Kasta ti kayat ko, Maria. Agsarsarita talang. Awanan ti sa bali pa yung aramidin ta. Isungag kalma ka lang, Gwen. Oh, makitam, dakil agad at inyawat kan ka ni Joey. Nagsarsarita kayo laeng, ang inikan na kan iti kwartam. Manang Leslie? Day ta di bagbagak. May salaang arabi managsala iti club at ang kwartam. Ay, diya kayo ti panagsinaay mo.
Ornusam ti bagim, no kayat mo ti kumita iti dakkel apirak. Manang Leslie, Ala, ikanak iti porsyento. anya porsyentom? Siyempre, tangdan ko anang i-recommenda kan kaka ni Joey. No sana ga po kanyak, di mo na mo ni Joey anang itad kan ka iti kwarta. Anya? Ay, mo 20%. Nasken nga damat ko kwa. Kumusta ti anak ko, Leslie? Nalpas ka din ti training na. Mapan ka din iti abroad. Awan ti rumba nga pagdanagam kani Maria manang Marsing. Madama pa ilang ti training da mapan iti abroad. Kasta ka di? Yes. Adda itinasayata ka sa sad ni Maria ang anak mo. Apay, saan ka di amabalin nga agawid mat dito'y balay ni Maria? Mailiwak mat ni ti anak ko. Ay, kwa, saan ang mabalin arumwarda? Ag-training da nga rod. Nasken nga agsanay da ana imbag. Huh. Kalpasan ti training da, ikuyog ko idan iti abroad. No, kasta. Saan laang ani Maria ti may pasidong iti training? No di kat aduda? Correct, manang Marsing. Aduda nga ikuyog ko iti abroad. Kaya't ko ti agawid, manang. Ay, sana mabalin. Apay asa na mabalin. Mailiwakon ko ni nanang. Karaman da ito iti training yo, Maria. Nasken ama erwam kayo amaya dayo iti pamilyayo. Anya? Di mo gamdan ti agawid. No inaramid mo dayta, bagsak ka iti training. May salang ti kayat asawan dayta. Saan ka ama kapan iti abroad? Manang Leslie, Ala, aginanakan. Agsala kay tumanen dito'y club inton rabii. Dayjayan jagur oray kan ka customer. Lalaingam ti makisareta kan kwa na Maria. Manang Leslie. Ay na, dayta ka manen ako na. Baknang dayta lalaki. Sorsorwem, taginam itaara. Anya? Nuan ado ti mainom mo nga ara. O di, dakdakal ti porsyentong dito'y club. Sa bali laing day tip nga itad ka ti customer. Anya pala ti raramiden. Asit gamon na di lalaki. Kwarta manen, ti agur-uray kan ka. Manang Leslie. Oy, bakit? Anya tinapasama kan ka. Apay nga masidig ka dito eh. Kasta pa'y tilangam, ha? Kaya't kong dagawid. Ha? Kaya't ang tag-training. Anya? Jay lalaki anang itable kanyak. Sa bali ti kayat na mapasamak. Dadael ka din ti ulom? Triplet itinakan ka dahi lalaki. Basta pagustuam iti kayat na. Saan? Diyak ka ba lang ti paparamid na kanyak? Anya? Anusak tag-training iti dayto a club basta sa anak ngagbalin na babayada na babae. Ay, Agsala laang taramidak ditoy, tapno makabrodak manang. Sa bali na saritaan nagbalinak pa'y ababayada na babae. apay nakariin ka pa lang, Maria. Saan ka makainan na iti dahi tangar aramidem? Pampanunutot ni nanang ko. Ay na, di mo pagdanagan ti ina, Maria. Nagsarita kami, idi na minsan nga aldaw. No kasta, nagawid ka iti lugar tayo. When? Mabalin ka di tagpakada. Kaya't ko nga ikan ni nanang iti kwartana. Ay, Wes! Saan ka mabalin arumwar? Saan pa'y analpas si training mo dito club? Ited mo langan kanyak ti kwarta, ta siya kung ti mangyawat ka ni nanang mo. Sigurado ka? When? Siya kung ti mangyawat ka ni nanang mo. Total, agawi dakinton madamdama iti lugar tayo. Nagadumot kan dayto a kwarta, Leslie? When manang Marsing, sapul ni Maria dayta. Madama pa'y laang ti training na. Ngam agsweldon iti dakkel. Dayta, di bagbagak idi, Nana Marsing. Leslie, anya nga min at talaga ti trabaho ti anak ko. Agsala lang. Awanin ti sabali pa'y nga ramidin na. Naglaka pagsapulan, ken dakkel ti sweldo na. Leslie, Iti saan nga agbayag, kakuyog kunto na mapan iti abroad. Nasken ngamin ang makasursuro da pa na imbag dito Pilipinas. Sakbay nga agtrabaho da iti abroad. Dakdakkel ati masapulan da iti abroad. $1 ti sapulan na.
Iso abumaknang kayon iti mabiit. Kumusta ni Nanang? Nasayaat mo't Maria. Awan ti rumba nga pagdanagam ka ni nanang mo. Aywan kaya. Talo lang nga aldaw ti Orayan. Malpasan jay visa yung agtrabaho iti abroad. Ha? Inasikaso mi amin na papeles yo. Libre amin ti transportasyon nyo amayakar iti sabali a lugar. Ha? Mayakar kami iti sa bali ang lugar ko, Nam? When? Sakbay ti flight nyo mapan kayo pa iti sabali a branch ti club. Nascan a mairwam kayo iti biyahe. Anya? Saan lamay may sa apagilyan ti papanan nyo? Ado apagilyan? Itampay laeng, ibagbagakon kan ka Maria. Irwam mon ti maya dayo ka ni nanang mo, ha? Sigurado nga agbayag ka iti abroad. Kumusta kan, Maria? Sa anak nga okay. Kaya't kung taagawid iti balay mi ngam laplapdan nak ni Manang Leslie. Di kagdanag, Maria. Makaawid kanto ni Jibalayo. Ha? Anyat kaya't masawan, Joey? Nabayagan nga under surveillance da ito yaklab. Agrara ira itan ti human trafficking. Ha? Itamat larabi. Das ka na makapanaw kan. Dumtangan na kiti kakadwak apan nakabagiti linteg. May saka a pulis. Juan Maria, may saak nga undercover agent. Nabayagan na palpaliwag da ito yaklab. Kamang ti sindikato ti akin kukuha iti da ito yaklab. Apakaibilangan ti recruiter da ani Leslie. Anya? Madam Damalang, dumtangan dagiti operatiba. Pumanaw ka niti da ito lugar. Tapno saan ka mairaman na matiliw, Maria. Terasam, ikagumam ti makaadayo iti da ito'y alugar. Ay napanan nga taday ti Maria, awan meten. Nagpakadala nga dagatangan na di tarwar, ngam nagbayag. Ay nagloko na di babae. Ray toy! Awan ti agtigday ti dakas! Ada pulis! Ala! Apoy ay! Leslie! Arestado ka! Ay! Di na kusasan Joey! Pangaasim! Awan ti amuak! Inosente ak! Ije presento ti pagpalawagan nyo iti boss mo, Leslie. Nabayagan nga under surveillance da ito a club. Ay, Joey! Pulis ka gaya? Wan, Leslie? Ala, sumurot kayo kada kami, ije presento. Ay, Joey! Maasi ka kanyak! Di nakiraman dito eh. Tanakasaganak nga agbalbaliw. Ay, diyan kayo di may balod! Ikarik! Sarde nga, kung di kasi ang trabaho. Ay, diyan kayo di may balod! Diyos ko, kastagayam tinapasama ka na ko. Wala nang. Ay na, imbaglakit tin tadimtang dagiti pulis iti day ja club. Panggap da kami gayam nga ilako iti balasi utaaw. Diyos ko, Dakkel ti utang ko na imbaganakam ka ni Sir Joey. Isutin ang ibaga kanya kapumanaw akon iti day ja lugar. Tapno saan na kamay raman ang matiliw. anak ko. Sigurado ang natiliw damot ni Manang Leslie. Kamang gayam iti human trafficking syndicate. Di awanan bain abakla. Kabailan na gayam nga ilako ti mismo akaruba na. Nanang, Nasaya at mata natiliwdan. Malungsot da itan iti pagbalunan. uwan nga rod, Nanang. Maria anak ko. Naimbaglakit din anak ko. Tanakapanaw ka iti dayja alugar. Uwan nga rod, Nanang. Isong agyaman tayo ka ni Apo Diyos. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Manilo, bakit? Inta na. Ano tayo ni Jesimbaan? Wan, mabiit lang nga nandro na kay. Agsagay sayak lang. Maladaw tan. Babayin, ti maladaw i Jesimbaan. Aya, ala. Mapantang arudan. Intan. Itinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Ala, rumwartan lakay. Agawid na ka din? Saan pa Inta pa agpasyar bakit? Mangantay terwar. O sige.
Oray agawid tan tumutla adhagos tapno saan ta maabutan iti tudo. Oo na. Sigud na kastoy tararamidin ta kay. Agdate ta. Kalpasan ti pan nakimisa ta. Sa bagay mo't ket di Mala, mapanta nga ruda. Nana, gumatangak man iti asukar ken kape. Mabit lang, wang. Matuyan. Nagyamanak nana. Adto iti bayad ko. Pagyaman na. Tumagay ka pa. Sige lang, pare. Ano ba siya? Tumagay ko. Matad, may ka na. May salaan. Ay, saan pare? Shot pare. Insardeng konti aginom. Oho. May unay ko lang din. May salaan, pare. Awas mo takas mo. Hindi na kang babainan, pare. Sige mga pare. May salang Ayun, danag na yun. May salang tagay. Ato yun. Ang tugaw kang amin pare. May mayat mo nakatugaw kang agtagay. Lalakla ka matamaan no nakatakder kang agtagay. Tagay nan. Kasta pare. Sige pare Ador. Nakon. Dito ka pa pare. Anya kamatan. Nailiw na ka makinistorya at kasano. Tunggal di off mo, simbahan tayan mo. Makapamis na kiti banding tayo. At danto pa nagsasango tayo, pare. Ag-istorya tayo nito. Wala, basta di ka pa'y pumanaw. Dito ka pa lang. Urita saan ka ngagsyat, basta agtugaw ka. Lagi-istorya tayo, pare. Kailiw na ka, makabanding. Andrew, nabartag ka? Pasensya, bakit? Napasubak. Anya? Arudan. Sorry napasubak. Pinilit ng pareado na nagshot. Super ka. Apaya naginom ka. Mala, mabiit lang. Ang mga laag iti pang labar ko ken ka. Taagpulis kan. Sakan tumaturugan. Inton bigaton ti panagsarita ta, lakay. At danay danon kanya kanak ko. Nagbartag ka kano'y dinamid sa nakalman. Wala na. Ang napasubak lang. Nay, Andro, palagipan ka Kakaisuna na ikat mo, di pa naging inom mo'y tarak. Subliam ka di manan. Sana na maulit tayo dyan. Rumbang lang. Makasangsangit di asawam nga gipulpulong kanyak. Madanagan ta mga mapasamak manan ti pagbutbut na. Nagbaliw kan, Andro. Pangaasim, ta itultuloy mo kuman di pa nagbalbaliw mo, anak ko. Wala nang. Ikarigatak. Lakay, mawawa. Nalipatak mo tan tinagbalo ti danom. O sige, mabilang tayo naggumatang. Ryan nak dituin Alaman nga rod lakay. Agyaman na. Nakasaramat amin nga store dito sa simbahan. Pagkatangat-ngatan nga iti danin. Ay, isya ba? Ano ka ito? Yan, bro! Okay! Pare Ador. Papanan nyo? Balay tayong sargaw! Boy ka, tagpasyar, paray! Sige lang pare. Adda ngamin papanan mi ka ni bakit. Agur-uray di simbahan. Mabitay lang! Umay ka na! Mabitay lang! Saan pare? Kani, adda ni bakit? Umay ka gidin! Mabitay lang! May tanyakan! Awagam tulad to ni bakit mon? Apay, sana makawayas nga si Suaya. Italang mo, nagsina kayo pare. Danag mo na ya. Hintay lang makipangan. Ibalkutan to ni Mrs. Mau. Tagay mo, pare. May masyarak. Dati na pare. Nalamuyo ti panagayos na iti karabukaw niya, pare. Uwin pare. Nay, apa yang aslas si mamit mo tanti ara kita.
Talaga kasta pare. Tagay kayo day. Uwan man. Nabayag kami na jak imin inong kwait. Ah. Kasta talaga pare. Ang subli ka gid ni tisigod. May aman na ita baliw-baliw. Makauray na ita. Ubing tapay. Iso nga ipapasta kit dita ginom. Tanong maray ta. Di tanton maramid ti kasta ah. Uwan man pare. Sige. Tagay lat ng ruta. Ah. Nabartag ka manan, Andrew? Ang bibiyang Demeter. Ha? Andrew! Aglisi ka di dalan ko. Manan, Andrew! Apa labdan na bardak. Jak mo nagdaw-dawa na iti pagbardak ko ah. Anya? Nagreklamo ka? Ha? Sino ti kumaray? Ha? Asino tinatured? Sangundang man! Sangundang ka! Andrew! Andrew! Bakit? Apay da kita? Apay? Di mon malagip ti inaramid mo idirabi. Ha? Apay? Gapuan amin dagito eh. Simangpit ka na barbarka. Kalpasan na, nagwala-wala ka manan. Imbundaris mo amin akagawaan mo ti balay. Kastaya. Ay, pasensya bakit? Jak inggagara tinaramid ko. Kasano? Kat nagbarbartek ka man ngaminan. Sorry ha. Narigat apayan ni pare Adolf. Dagita kat kumpare mo ti patpatyam. Kas nakunakon bakit? Jak inggagara. So, pasensya ka matan ha. Unay matan na jay. Ni pare Ador. Ay, mabit lang ha. Hello pare. Ay, awan man. Umayon pare. Sigurado. Agdi ko Rumor man ang tiyasawang. Kat nabarbartek tumanin asumangpat. Sige. Tiyan mo, nagbalbali mo tiyasawang. Rumuarak no madamdama bakit? Agdi ko saklang. Papanam, kat awan mo't sirag iti trabaho ita, ta holiday. Agaw awis ni pare Ador. Narigat nga rod apayan di kumpare. Ibaganan tumanan nga under disaya akon. Anya? Sige, indak agdi ko san bakit? Sige, dito'y ka pa'y labalay, Marilaw. Ta sigurado ariribukan na ka manan di asawam no sumangpet. Ta sigurado nabartek manan day jay. Wen nga rod nanang. Kunak no nagbalbaliwan. Ngam sinublian naman mutan ti panagbarbartek na. Ala, bayam ta kasaritak tumanan balasang ko. Di lagnak-nagam day di tao. Nang, ti sumungad. Marilaw! Amok nga ka dito pala nanang. Isa rumor ka dito. Ay, Ni Arthur. ay mabidlaag tapas tanak ko, balasang ko. Abay nga, ka dito, Marilaw. Nagawitan? Manjak, Ah, agawid ka asiksika, Andrew. ano niya? Agawid ako Nandro! Di mo matgutad-gutad ang taasawam, Agtanda ka man! Di kayo makibiyang dito mga nada kayo tigutad-gutad, agnanang. Na. Hala, agawid ta. Marilaw. Manjak, ano ba't dito balay dananang? Nganya? Apa di mo kaya ti agawid? Dalalaki, ma? Ha? Ang agtalda ka, Andro! Nay. Di mo ti bagbagam. Anya lalaki nga ibagbagam, Mike. Sakti anak yun nanang. Sana ni Marilaw. Iswa sakti ayaw na. No. Ay, jak kaya ta konsensyon ti madi nga raramidam. Agawid. Lagi din Marilaw. Umaikan. Marilaw. Ayan mo. Nga. Tama pa, di na kumay sa batang dito ayan, Terida. Marilaw, bakit?
Urayan ka dito yan, Tirino, ha? Umay ka dito. Dito yan. Ay na, awanan ni Marilo. Pinanawan na kanya asawa, Maandro. Ano pa na? Awanan nauman iti aramid mo. Ura sino mat siguro nga asawa. Talaga maumay ti kasta nga raramidam. Agbartag ka, kalpasan na apaan kan kabilam ta asawam. Saan? Ayatan nak di asawa. Di nakabala na panawan daw siya. Ayatan nak ni Marilo. Marilo, asawa. Sa dino tayan mo. Nagsubli ka na. Kailiw ka na yan, Marilo. Ayatan ka. Ayun mo ngay. Kanata. Kailiw kan. Sa kabayalan, may sa Marilo. Parok, agawid ka, tanabartakan. Ikag walang dito ita mga no pagtripanda ka nagitis tambay. Sapulak ti asawa. Nakita yun ni Marilo, tata. Ay, jak am ti asawa. Agawid ka, mga no day di balayo ti sapsapulan. Awan nga rin di jay. Pimana ti asawa. Pinanawan nakti ayat nga asawa. Pangasyo man tata, tulungan da ka mang sapul. Iti asawa. Ay na, nabayagan day tanga uyek mo, Andro. Agpa-check up ka. Saanan. Agimbag tulad ta. Nugasat ko pa iti agbiag nanang. Agpa-check up ka, tap na agimbag kan. Uray mataya ko nanang. Anya ka din day tanga ibagbagam. Awanan sir bitibiyag ko. Apay ngayon palubos ti Diyos sa kastoy tinagtungpalan ti relasyon mi nga gasawa. Apay binaybayan na kami ti Diyos. Ay na, saan narumbang a question na ramti na marswa, anak ko. Si kamot tinang pili ti kastagasat mo, sanaya. Nanang, Di mo pa basulan ti Diyos. Tasika tinang pili ti kastagasat mo. Nagaramid kay ti sana may parbag. Sayta, tamarigatan kan, pabasulam ti na marswa. Sana! Ha? Imbes sa sidiram ti Apo, agpakawan kakitdikan kwa na kadagiti nagbasulam. Saan ka takas ta ti bagbagam? Pakawanan dak nanang. Jak nga minin mapagsusurot dagiti mapampanunot ko. Tagab aburido ako launa yan. Nala, di ka unag pampanunot anak ko. Agkararag kakit di. Katkid daw ti kaasi ti Diyos. Tapno agimbag ka pa ay, Andro. Lusak ti agyangar ka dagiti bulbulong ng lagla. Tapno maimbagan tuyak ko. Patya ka makatulong dagiti bulbulong. Tapimiti basit idi minumak. Awan matwartak apag pa-check up ko. Iso nga anusak ti agyangar iti bulbulong. Diyos ko. Jak maumang ang kiddaw iti pamakawan. Gapo kadag iti madingay nararamid ko iti kalabas. Pakawarin na kuma. Kat pagimbagan nak. Tapno makatrabaho ak. Tapno da pangalak iti pagbiag ko. Tingkatangan ka iti agas mo, Andro. Marilo, asawa ka. Wen, siyak nga ron. Naging inayad ka simrat. Isuadi mo nadlaw ti asidag ko. Agyaman ak. Walat mo di ka nagsubli. Kailiw ka unayan, Marilo. Pasensya kan. No ita aklaring asimang pat. Ingagarak ti sana nagawawit. Baring makapanunot ka. Kat maamiris mo dagiti bitot mo, Andro. Nakaamiris ako na. Kat pakawalan na ko ma. Agyaman na, Andro.
Tamom ka di. Abayat tikawan ko. Nagtrabaho ak. Iso nakaurnong ak iti pagpaagas mo. Anya, Limod nga da kontak mi kanina nang. Binilin ko adi na ibagpagakin ka. agyaman ak. Kunaklano talaga di na konsublihan. Ay ayatan ka, Marelo. Ala, tumaremon dagito insangpat ko nga agas mo. Tainton bigat. Mapantay ti doktor. Taagpa-check up ka. Agyaman ak bakit. Ikarik, agbalbaliw ako na mamimpinsan. Diya kung subyan ti sigod nga aramid ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Adda kwartam di talakay. Awan na taintid kumot amin kan kanjatang dan ko ang nagraw. Ay, inggatang ko ngamin amin iti bagas kan si daan. Gumatang ako maiti agas ti anak tata ni aguyak mo manan. Awan kwartak bakit? Uray piso, awan. Ay, una yan. Nagrigat lakit tada pa nagbiag tayo na ya. Ay, wala nga ruda. Imbag pa dagiti babak lang. Tamagatang da amin nakayat na. Huwag nga rod Sang kasapol, sang kaapuyan mo ngamin ti matmat gadam. Kat anya ngay, tinapatag adda. Jay pulos nga awan. Huwag matkit di Iso padasak sa taga-broad lakay. Kay, pangalaam ko may taramatam nga agabrod nga. Ay, daita nga rod ti problema. Awam mo tamo ka mabalin na pagutangan dito Di mo pala panunutin dayta. Taura gan ano ka. Awan aramatim nga agabrod. Bakit? Aning kanagan. Umayak man. Uncle Bert! Wen, sak nga rog. Ay na, simangpat kay magayaman manipod abroad, Uncle. Nagbakasyon ang laing kanagan. Kumusta kayon? Kastoy ay na, marigrigat lat, Uncle. Ay, agpakpakaasi ako magan katatulungan nak mamad. Ipagpagapumla ko man iti day dinanang ko akabsat mo, Uncle. Isungay mayak. Tadadamag ko te kasasad niyo ditoy. Kahit kayo tulungan. Ay na, agyaman nak, Uncle. Ay na, kita mo ti kalkalapaw min marmargayan. Kagudwal at didingnan ni narukupan ti kagudwal. Iso nagtinagan. Kasano kayo laing ngay no agbagyo, kanakan? Anusan mi ati masapsap riyan. Saan kami ang makaturturog nagtudo, Uncle? Ala, mangteda kiti pagpatakderyo iti balayo. Tapno saan kayo akas lapimpiman dito? Ay na, agyaman nak, Uncle. Anya trabaho nila kay mo aya, kanakan? Ay, makik-extra laang makikon-construction, Uncle. Maminsan kami lang mga iti maisang aldaw. Kasta ti kinarigat ti panagbiag mi, Uncle. Sige. Agsubli ang kinton bigat. Agpaituludak iti materyales para iti maipatakder a balayo. Ken... Alam datoy. Igatang yu iti bagas ken sidaan nyo, aning. Ay na, agyaman nak, Uncle. Ay na, nagsayatan na tulungan na tayo. Di ulitag mo, bakit? Wen, Greg. Ay na, nasingpet ngamin at talaga da nga ulitig ko. Iso ti kasi singpetan kadakwada kakabsat day dinanang ko. Naimbaglakit din, tapinasyar na ka. Kat nakita na ti sitwasyon tayo anya. Bakit? Ay, wen nga rod Iso ang nagasat ta. Taadda ti ulitig ko nasaya at ti panagpuspuso na. Iso ti mang tulong kada tayo. Ala, intang rod makityentan, bakit? Mi, kunak man no da pa extra am ita ako nam. Diyak mapana. Tapno adda kadwam ang makityenda. Tani, tadagsun ti bagas agatangan. Sige nga rod, sikat ti makaamula kay. Adayin sangput ko badbado ti ubing aning. Usarin dagito anak mo. Ay na, nagsaya atan, Uncle. Tane, di kampay makagatang itibado dagita po ko yun.
Adamat na ilawok abado yun nga gasawa dita. Agyaman kami talaga, Uncle. Ay, nasapay ko mataw matidog pa iti biyagyo. Tanasayaat kayo a tao. Diyak kaya't nga agrigat kayo. Ta saan kayo nasabsabali kanya? Nang runak ket imbilin na ka, dahi dinanang mo kanya. Ay na, Jack may ladawan ti kinaragsak ko, Uncle. Nasingped dahi dinanang mo kanya. Ket sakbayan na tay. Imbilin na di ka baybayan kanakan. Isolo niya man ti kasapulan niyo. Di ka kumagbain nga umasidag kanya. Ket pasensya ha. No itakla makasarungkar kada kayo. Awan mo't ngamin pangkuntakakin ka. Ay na, awan cellphone mi, Uncle. Awan to pa igatang mi iti kanan mi, cellphone to lakit din. Ala, tay gatangan kanto iti cellphone mo. Sakbay ngagsubli aki di abroad, kanakan. Ay na, thank you manan, Uncle. Bakit? Dandani malpas ti balay tayo. Wen nga rod. Ay na, saan una adakkel abalay ngam at least, sementado. Saan na nakas idi akal kalapaw laang. Wala. Iso nagasat ka. Tada angkel mo amang tultulong kada tayo. Nagasat ta ko nam ah. Ay na, awang ngamin pamilya ni Uncle. Baak abaro dahi chay. Adam pagsayaatan na ti di na panangasawa. Tadamang tulong kada tayo, bakit? Wen ah. Jay mo labagbagi na ti pampanunutan na. Tano dagiti daduma ka anakan na. Di adal damot amin. Saan da nakasapulan ti tulong. Kaano kanong hagsubli dya, bro? Inton umay alawasin lakay. Apag isunto mo tamalpas ti balay tayo. Tay cellphone mo nga inkarina nga itad nagan ka. Amang ano malipatan na. Ipalagip mo tuwa. Wen? Di na malipatan day jay. Kasapulam day jay. Tapno ada pang kuntakam kenkwana. No adda ni dya, bro. Wen lakay. Takas tamo lang timbaga na kanyak. Iso apat tsaka di na malipatan day jay. Oh. Ato yun ting kariking ka cellphone aning. Ay na, agyaman na kangkel. Ay na, nagpintas mo ta cellphone day to yan. Ay wanam day ta. Tapno ada pang kuntaka kada kayo, wan? Wen, Uncle. Agsubliak mata ni dya Amerika intun maminsan na bigat. Mabayag siguro marin, sakto makabakasyon. Pagadalam dagitan lang mo. Tumulong ak para iti panagadal da. Wen, Uncle. Ay na, jak amo no kasano ang makasubadak kada kayo. Bayam na ta subad-subad. Tinapateg, makaadal dagitan lakyo. Tapno sandan to nga agbalin ang nakakasi. Ket mangibata kiti kwarta apang rugyan nyo nga asawa. Aglako-lako kayo. Tapno adda pangalaan nyo iti kwartayo. Ay na, nagpintas ti balay yu Greg. Ay wala. Taginastusan ti ulitag ni bakit nga day Amerika nana. Wen ka no nga road. Iswa nagasat kayo ta dangkel niya ani nga nasaya ati pa nagpuspuso na. Wala nana. Baak ngamin day nga ulitag ni bakit. Kat ni bakit ko timbilang ng anak na. Ah, kastaya. Ay wen, iso ngay mayak ta. Agparaop kami no bigat. Si kanto ti may sa kadwami nga agrapan niya, Greg. Ah, ay kwa. Adama aramidak no bigat nana. Anya? Ay ka, inton maminsan na bigat nga rod ah. Ta sigurado asan mi amal pa si ti may sa nga aldaw dayjay. Ay, adalat tamot aramidak nana Marta. Ah, Pasensya kayo nana, way. Ngam ado ti pakakumikuma kita. Iso amang sabol kayo pala iti sa bali akadwayaw. Greg, bumangon ka ditan. Aldawan. Ay, ako. Awan mo. Papa nakita bakit? Di ka mapan makiraop pa ya. Saan? Imbagak nga daramidak. Ang dapay mo't kwartata. Ha? Ay, sa bagay matkit di ah. Ang pagnegosyo tamot dayjay ko na ni Uncle. Sobra dahil jaya pagpuunan ta. Anya negosyo ti kayat mo aya? Agistorta na? Ay na, mabangkrap ka lahang no store. Tama nga no pasig nga utang ti pamahian dagiti customer. Kanya nga rod ngay. Agla ko talangin ti fishball kan siumay.
Mabalin magkidi. Ngam, paglakwan tangay lakay. Kat di ta sango ti balay Mangirwar ka la iti lamisaan ken paglutuan, mabalinang. Aneng! Mayata! Adan business mo, balasang kaw. Uwan na, tainik kanak di ulitag ko nga day di Amerika. Ay, nasaya ta, balasang ko. Manang aneng, agpautang ka man iti fishbowl. Tapag pamerienda kadagiti nagparaspas iti talon. Ay, di ka mang malas si Kajuna. Awan ti utang ditoy. Kasya amin, tapno sana lugi. Bayadak matlano bigat, ta makasingirak iti lakok anatang inton bigat. No awan pagbayad mo, pumanaw ka, Jonah. No kunak awan utang awan. Anyan. Mala, mangalakan, Jonah, tabayadak pelang. Sakton ti pagbayadam, balasang ko. Ha, ay saanan? Ije laangan istor ti pangalak iti pagpameriendak. Ni, apay da ita pizza kan shotting glass. Kan, asino dagiti lalaki akadwa masimang lakay. Barkadak dagi JJ Ilay. Agshot kami bakal. Kaya dati agpasyar dito yung lugar tayo. Iso nga, ingkuyog ko ita. Anya? Aglako ka lang dito. Ta dita kami unag tibalay ng agsya. Sana ko na mabain nga agawis iti barkadak dito balay. Ta presentable ti balay ta bakal. Sana kas idi marmarba kalapaw. Imbis sa tulungan na kumamot nga aglako. Tulungan ganto, numalpas kami nga agsyat. Di ka madanagan bakal. Kan, kaya, mangluto ka man iti pulutahanan mi a fishbowl. Kadwang, kan ikam iti sili te sawsawan mi Anay, agit idda ka mo dita. Apay, di ka aglako ita. Awan paggatang ko ni tilako. Takasano, binangkrap mo mat. Minalam nga minapulutanan nyo kadagiti barkadam tilako. Isong awana na. Anya? Ala, salabali. Masukatan to. Tinasayat. Awagam tuman, uncle mo. Agdawat kay titulong. Wan, talaga kasta ti planok. Awa mo lag, sabali, suportaran ng uncle Bert. Yala bagbagi na. Iso arumbang laang, nga ibingay namit, ti kwartana ka data. Anya ti bagak ngay. Ibaga makasapulam ti kwarta Mangibangon kay ti sabali a bisnis kunam. Di mo ibagbaga, analugi tay lakong a pisbol. Sige nga ron. Hello, Aning. Nakaawag ka magkalakan. Kumusta kayo? Hello, uncle. Nasaya at latamat Ay kwa, kababain man nga ibagang ang puskul ko na tirupak. Umutang ako may ti kwartayo ta. Pangnayon ko iti business ko dito, uncle. Ha? Kumusta ba ti pagtagila ko ti fishball? Mayat mo, uncle. Ado ti customer ko. Isa na yung nakumatilako. Kurang amin ti puunak. Sige, gipawitak iti kwarta ka na kan. Kan binulanen nga agpawitak. Tapno adda pag-eskwela dagit anak yo. Ay na, agyaman kami, uncle. Ay na, sapoy la kumataumat, hidug pa iti biyagyo. Tanagsayaat kayo a tao. Sige nga rod, kanakan. Urayan ti pawit ko a kwarta. Masadutak matun nga aglako lakay. Ay na, apay lang aming aglako-lako kaya. Yut adamot binulan nga ipaw-pawit na angkel mo. Day tama nga ron ti pampanunutek. Parparigatag ka ti bagbagik nga aglako-lako ditan. Kadama binulan nga allowance tayo. Iso nga ron adi ka naglako-lako. Agpan-panog alag. Lan, mangtag ka man kidi di kwarta. Tadapa pa na. Papa naman aya. Basta dakwarta mo, rumwar ka. Agaw awis dyan may isa akong pare. Ada ka no papanan mi. Sumurutak mo ta. San ama balin ti babae jay. For the boys only ka no. Rumwara mo nga ron na, damo papanak. Kidagitan nak tangay. Asino ti kadwala dito balay. Dakkelan ti inauna nga anak ta. Kabailan nan abantayan dagiti adina. Aggidan tangarudan arumwar.
Saan mata na matatao daaning kan Greg dita balay da? Nagitilaan nak dati adda dita. Wan, tabi si da, nana. Anyat pa kabisbisyan daya. Adda trabaho da. Diyo ibagbaga asyak tinangibaga Ngam busy da makisugsugal, nana. Sursurun da amin asugalan dito'y lugar tayo. Anya? Imbag man ta da pagsugal da. Binulan apaw itan ti Uncle da iji abroad ko naman. Ay sos, agurnong daki hindi ko ma. Kakaiso na nga damang tulong kadakwada. Aramatan da kumay tinasaya at mawawat da tulong. Wan nga rod, nana. Mabainak mangamin nga mangbagbaga kadakwada. Ta ibagadan tumanan nga agpakalaingak. Sige ta kasaritak tuman ni da. Tay sakit kumot ida ata karubak nga rod ida. Wan, nana. Bagbagaan nyo ida. May maya laang no adamang palagip kadakwada. Awan garbangan nyo ang makibiyang kada kami, nana. Abay, da kayo ayat imang pakpakan kada kami. Panangi sakit laang ti bagbagak, barok. Agurnong kayo kit de, tababasit pa'y dagiti anak yo. Tapno adan to pagadal da. Saan ada kami ti problema nyo? Leta bagbagi ti pakibiyangan nyo, nana. Nalaano di kay dumngag iti balakad. Tane, awam mo't sabsabali ka datayon ta. Nabayagan nga kakaro ba tayo, makamu kayo. Urag kakaruba tayo. Ta saan ada kayo timang pakpakan kada kami? Ha! Naapal kayo ngami. Anya? Bakit? Awagan man ng Uncle Bert. Naabak tayo kwartak. Impustak amin. Tati amok, pangabak. Ay, naspak mag... Ay, uray siyak nga rod. Awanan tay kwarta nagbingayan ta. Naipaabak kumutlang. Awagam ng Uncle mo bakang. Ibagam ta emergency ti pangusaran tayo di kwarta. Masapol ang makasubuta. Sige, mabit lang nga rod tay nakaglod. Ta ultimo load, awanan. Inak pa'y umutang i-gestor O niya, nawaga mo ng Uncle Bert. Ay, jak mo't makontakan. Saan mo nga agun online? Anya? Apay ngay? Jak man mo. Busy siguro Sus, awan kwarta tayong bakit? Awan ka rin tayo. Aywan. Apay no, isalda ta pa ilang ti balay ta. Sa kaimtan to, nagipawit ng Uncle mo. Ha? Ay, mabalin mo't Ngam, adda nga tamayat amang salda. Ano di ta? Siyak ti makaam mo amang ikontak. Pati to'y basit asular ta. Isalda ta mo't tayo. Greg. Apay nga, agsangsangit ka alay. Mawag ti may sa kasinsin ko. Ni Uncle Bert, natay mo't gaya man. Anya? Kaano pa'y? Idi namin sa nakalman. Nabayag mo't gaya man na stroke. Iso asahanan ngay mawawag. Anya? Kasano nga rudan? Anya, iti pagsakata iti insaldata balay tayo. Sapay awan pulos kwarta tayong bakal. Awan nga rod. Ay nanditan samat masakan tinaisalda balay tayo. Ay kapilitan samat a pumanaw tayo dito yan lakay. Nana Marta, agpakpakaasi kami. Makitent kami man pa lang iti sular niyo, nana. Ha? At datul dami, nana. Isu ti pagbubong mi itaramidin mi pag naidan mi. Ay, daytan, ti bagbagak kada kayo ide, Greg. Anya nga ita, nudim nga kayo kumay ti pamagbaga kada kayo. Saan kumaakas ta tinagtungtong palan yaw? Huwag nga rin, nana. Basol mi. Saan mi nga inaramat itinasaya at titulong dede Uncle Bert? Uwan, nana.
Agbabawi kami ngam naladawan ti amin. Napukaw mi amin ang atulong dahil di uncle mi kada kami. Ay, hanyan. Nagsaya at kumantibiyag yu ita no nagurnong kayo. At dapay libre abalayon ngam sinayang iyo. Nana? Agamala, sige. Agi patakder kayo iti pagnagdan nyo iti sular ko. Tama siya nakmet kadagiti anak yo. Sana da kayo ti pakasyak. Nudikat kadagiti anak yo, Greg. Aneng. Agyaman kami, Nana. Ay, nagsayahat ka mo nakaroba, Nana. Agyaman kami na Marta. Anusan min at agrigat manen. Tanaglablabas kami mat ngamin. Di mi amuti nararamid mi iti kalabas, Nana. Nala, agagawa kayo, tapno adda pagbiag yaw. Kan tapno adda pang paadal yaw kadagiti anak yaw.